баайа биэрии көрөөччүлэр уонна сэҥээрээччилэрэ. Учуутал, бу тылга биһиги олохпут сарсыҥҥыта, кэлэр кэскилэ иһиллэргэ дылы. Учууталга кэнчээри ыччаты иитии, үөрэтии үрдүк аналын итэҕэйэллэр. Ол да иһин учуутал үлэтэ айымньылаах, саҥаны көрдөөһүннээх. Учуутал, бу тылы иһиттэххинэ, тута эйиэхэ үгүс билиини-көрүүнү биэрэр, кыаххын, дьоҕургун арыйаргар, олоххо суолу буларгар көмөлөһөр киһини саныыгын. Киһи үйэтин тухары өйдүү-саныы сылдьар үтүө, умнуллубат, кэрэ, сырдык дьоно баар буолар. Оннук дьоннортон биирдэстэрин, биһиги оскуолабыт сайдыытыгар улахан олугу уурбут Мээндиги оскуолатын бастакы директора, учуутала Габышева Елена Александровна буолар. Бүгүҥҥү биэриибит киниэхэ ананар. Үтүө күнүнэн Семен Петрович. Семен Петрович дьиэ кэргэнин туһунан кыратык билиһиннэриэххэ дуо? Биһиги дьиэ кэргэн 1914 сыллаахха Елена Александровна ыал буолбуппут. Так, икки кыыстаахпыт. Улахан кыыс Юлия АГИКИны бүтэрэн баран Ельцин куорат киин библиотекатын этис филиалыгар Лавришина үлэлии сылдьар. Так, кыра кыыс Аюрана тас сибээскэ уонна орто дьыалаларыгар министиэристибэтин исписэлииһэ. Мин буоллаҕына 2 тыһыынча сылтан бу Амматааҕы эдэр туристар станцияларыгар эбии үөрэхтээн педагогунан үлэлээн кэллим уонна быйыл ити доруобуйанан уонна уурайдым, пенсия олоробун. Эһиги дьиэ кэргэн Мээндигигэ хаһан кэлбиккитий? Биһи дьиэ кэргэн буоллаҕына 1996 сыллаахха Мээндигэ саҥа оскуола Аалларга көһөн кэлбиппит. Оччолорго оскуолаҕа икки эрэ оҕо үөрэнэрэ. Елена Александровна соҕотох учууталынан үлэлээбитэ. Эһиги Мээндигигэ тугунан үлэлээбиккитий? Мин Мээндигэ ол 1996 сыллаах кэлэн баран бастаан детсадка истопник дворнигынан үлэлээбитим. Онтон буоллаҕына Мээндигитээҕи АПХ кочегарына уонна Туох мэһэндии кооператив диэн тэрдимтэр онно рабочайынан үлэлээбит. Елена Александровна төрөппүттэрин бииргэ төрөөбүттэрин туһунан кыратык билиһиннэриэххит дуо? Так, ийэтэ буоллаҕына Александрова Зоя Семеновна, Саха Республикатын үтүөлээх учуутала, Амма Наахара нэһилиэгин бочуоттаах туга олохтооҕо. Учууталлар учууталлар республика бочуоттаах бэтэрээнэ. Төрдүттэн саха сыл Амма Наахара оскуолатыгар учууталынан үлэлээбитэ. А аҕата буоллаҕына Александр Александр Лаврентьевич саха тылын литературатын учуутала Амма Наахара оскуолатыгар элбэх сылга директорынан үлэлээбитэ. Так, Лена Александровна бииргэ төрөөбүттэр бэһиэлэр, онтон буоллаҕына үс убайдар бары суоппардар. Уонна буоллаҕына балта Ольга Александровна Асос Айыҥҥа дириэктэри солбуйааччынан үлэлиир. Нуучча тылын учууталынан үлэлиир. Аҕатын өттүттэн бииргэ төрөөбүт учуутал дьон Амма улууһун Манаахын нэһилиэгэр үөрэх сайдыытыгар улахан күрээ дьон этилэр. Билигин Александровтар учуутал династиялара биэһиттэн тахха киһи республика араас муннуктарыгар үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Елена Александровна Мээндигигэ үлэлээбит кэмнэрин хайдах саныыр этэй? Оттон Елена Александровна Мээндиги оскуола үлэлээх сылдан саамай күндүтүк саныыр этэ уонна били хаамай эдэр сааспыт онно аастаах дьыл диэн хаамай үчүгэй өйдөбүллээх. Хас сыллаахха уонна тоҕо Аммаҕа көһөн кэлбиккитий? Били буолла 1996 сыллаахха оттон улахан оҕобутун Юляны үөрэттэрээри бу гимназияҕа үлэттэ көһөн киирбиппит онно дьонно үлэҕэ ылбыттар буолла. Елена Александровна Аммаҕа киирэн ситиһиилээхтик үлэлээбитин истэ билэ сылдьабыт. Саамай улахан болҕомтону оҕо иитиигэ туохха уурар этэй? Оттон Ини Александровна кылаас учуутала буолан элбэх оҕо тапталын, үгүс төрүппүт махталын ылан ылбыта. Оттон үөрэтэр оҕолору эргиччи сайдыылаах, билиилээх буолларын туһугар кыра оҕолору бэл диэтэр ыраах дойдуларга илдьэн төрөппүттэрэ ыалдьан Казахстаҥҥа, Европа үлэйдэтэ Париж куоракка полковник москвичтээхтэр кытыннаран үөрэн-көтөн дьоллоон кэлбиттэрэ. Ирина Александровна билигин улуус алын кылааһын оҕолор Техноград диэн олох бу аныгы өйдөбүллэри эппиэттиир күрэх сылдан кэллэ. Икки сыл тухары Саха республиканский интернет олимпиада ыытан сүүстэн тахса оҕо ситиһэртэ кыттыбыта улахан сэҥээриини ылбыта. Кэрэхсэбиллээх кэпсээҥҥитин барҕа махтал, баҕарабын эһиэхэ доруобуйаны, үлэҕитигэр ситиһиини. Баһыыбалар. Үтүө күнү Луиза Яковлевна. Үтүө күнү. Луиза Яковлевна бэйэҕит тускутунан билиннэриэххит дуо? Мин Аммаҕа төрөөбүтүм. Бииргэ төрөөбүттэрим билигин Мээндигэ олороллор. Ийэлээх аҕам эмиэ Мээндигэ олороллор. Ийэм Александра Александровна детсадка медработник этэ, аҕам Яков Петрович ЖКХ үлэлээбит. Мэндиги оскуолатыгар хас сыллаахха киирбиккитий? Мэндиги оскуолатыгар мин 1986 сыллаахха иккис кылааска киирбитим. Ол иннинэ бастакы кылааска Сумурсуҥҥа үөрэнээччи дьоҥҥолорум. Ити бастаан үөрэнэр оскуолаҕыт ханна баарытай? Баста бастакы үөрэммит оскуолабыт ити спортивнай уулуссаҕар баар этэ. Чааһынай, билигин чааһынай дьиэ буолан турар. Икки кылаастаах, биир заллаах уонна оһох оттуллар кухня курдук баар этэ кыра дьиэ. Ити үөрэнэ кэннитигэр кимниин үөрэммиккитий биир кылааска? Бастаан оскуола арылларыгар биэс оҕо баар этэ оскуолаҕа. Бастакы кылааска Наташа диэн кыз баар этэ, абаҕаттан сылдьар. Мин иккис кылааска Андрей, Сахаяна Окороков диэн баар этэ. Уонна үһүс кылааска Окорокко Сахаяна убайа Ньургун диэн баар баҕалаах. Онтон ким ити Окороктор көһөн барбыттара, Наташа эмиэ көһөн барбыта. Иккис кылааска иккиэри буолан үөрэммиппит Леонтьев Андрей кытта. Саамай сөбүлүүр уруоккут Мин уопсайынан математиканы сөбүлүүр этим. Кэнники үрдүк кылааска таххан баран физиканы сөбүлээбитим. Ити бастакы учууталгыт Елена Александровна туһунан сырдатыаххыт Елена Александровна миигин оттон иккис класстан үөрэттэҕэ дии. Бастакы кылааска хомусун үөрэммитим. Елена Александровна атын уопсайынан маннык эттэхинэ требовательнай учуутал этэ Киниттэн буллаҕына биэс оценканы ылбыт буоллахына дьэ дьиҥнээхтии ыллым диэн хаһан даҕаны босхо хайаҕат этэ, поблажка биэрбэт. Биһи холобура Андрейдиин иккиэн кылааспытыгар иккиэн да буолларбыт олох туох чиэһинэ үөрэммиппит. Ити Елена Александровналыын кэлин төһө билсэр этигит? Елена Александровналыын кэнники мындык уулусса көрсөн кэпсэтэр этибит, а так алтыспат этибит. Ото хада эрэ киһи бириэмэ баар, билигин ол кыдьаҕаста курдук көрсө сылдьаппыт ону эрэ санаабат этим. Ити үөрэнэ кэмҥитигэр өкүтүөр саамай маннык хаалан хаалбыт түгэннэри. Үөрэнэр кэммэр элбэх буолла. Олох биһигини барыта анекдот курдук этэ. Чэ таһаама ити интэриэһинэйин хайаан көрдөххүнэ маннык. Ол Андрейдиин иккиэн эрэ үөрэнэр кэмигэр оскуола үрдүнэн иккиэбит эрэ буллаатым. Переменалаахпыт. Аны переменабыт ардыгар чаас аҥаара буолуон сөп, ардыгар 5 мүнүүтэ буолуон сөп. Аны буллаҕына актированный күннэр инньэ суохтар этэ. Хайдах баара температура үөрэнэ кэлэҕин. Постоянно мин иһирэйим үлүйбүт буолааччы. Аны буллаҕына тымныы күннэргэ буллаҕына оскуолабыт тус тымныы буоларын оһох иниэр олорон үөрэнэр этибит. Олох революционнай оҕолор курдук. Аны бу Андрейдин иккиэн үөрэнэр эрдэхпитинэ олох туох оскуола олоҕор, кылаас олоҕор диэн ынырык этэ. Киэбит эрэ диэбэппит, фестивалларга иҥ кыттар этибит, баҕаҕа иҥ киирэммит. Мин ыллыыбын, Андрейым была ыллаабат гынамар сопровождение была сылдьар. Дьэ үһүөн оннук суксура сылдьабыт. Онно Андрей Никитин Андрей Дмитриевич эмиэ дьэ баяниспытын. Елена Александровна, Андрей мин буолан дьэ ити компания. Аны буоллаҕына билиҥҥи бу Амма олоҕо урут коммунизм тутуутугар диэн туох Аммата Амма районун хаһыатыгар сюжет именно туох иин суруйан ыытар этибит. Туох дииллэрий? Статья. Уонна перемена кэмигэр наһаа элбэх пластинкалаах этибит. Онно олорон эрэ ол пластинканы барытын наизусть билэр этибит. Андрейдыын олорон эрэ ким доктор Айболит, Муха Цокотух, олох хаҥаттан олоро бүтүөр дылы олорон эрэ дэбистэн хайыт Ынырык элбэх кинигэлэрдээх, оонньуурдаах этибит. Аны дьэ биһи оскуолабыт улааттаҕына, элбэх оҕо кэллэҕинэ маннык оонньуохпут, инник оонньуохпут. Аны били икки эрэ буолан улахан маннык подвижный оонньуу буолбат буоламмыт олорон настольнай оонньуулар, индии кутун дьэ элбэх кэллэҕинэ белки орешки оонньуохпут, тугу эрэ оонньотуохпут индии диир дьэ мечтайдыыр аайы этибит. Дьэ, кэрэхсэбиллээх кэпсээҥҥэ диэн барҕа махтал, баҕарабыт эйиэхэ доруобуйаны, дьиэ дьолу уонна үлэҕэ тиэрситиини. Баһыыба. Бүгүҥҥү биэриибитин үтүө киһи оҥорбута, үйэлэргэ умнуллубат диэн бэргэн этиинэн түмүктүүбүт. Көрсүөххэ дылы!